Tapi wastané wau ngawit nika tiang kuning tiang niki dumun kan nunas saru riki, anggéna lelawangan, lelawangan dumun munyo-munyo sampun terus ida petakson nika modél nika kan nika sampai napi lah munyo-munyo riki nika ampun terus nika terus ungkap nika ampun sami awit ampun terus nika ida. Né nami titiang nika wau anu ampun terus tundun riki jangan sang banget nih kan dan nah ida ada kesuwen-suwen semancan san nincap ida ternyata dia nika pembagian ida saking memang niki wit, wénten wit nika. Pas nika amang-amang ida dari dalam riki ida taler gitu. Kan sadi tios nah sadu kan hanya nanda nika langsung nika kita niki bagian sekali sekala bagian riki pada. Mungkin hanya nika kali nika di wali napi paling sekali riki ampun pedo napi jelas patahan pemargi gitu. Nika né uling tiang né mulai lingsir-lingsir mun terlalu jauh sih nika né. Sejarah nika ngawit saking nunas taru nika nak pelingsir né anu nika di puri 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 lihat nika. Dan harian kan tiang ten persen ten pacah sadi Cokodo Aji. Jadi bagus pacah nika nika nak éling kari. Sampai linggih ida. Niki linggih ida niki makanten sampun ida matangi niki dalem niki tangi bersamaan nika tampun. Kan nika nak kali nika panjar iki langsung kena makain-kain nika. Berarti ida saking dumun ampun iki kan kénten bahasa nika nak ampun duit karyan pelinggih jadi lingsir itu. Kénten cara di muka dalam aku. Men ampun lingsir ampun menika kan anune linggih ida tiang motor datang aku tan tan anu tiang tan bersidang ngan ampun menika ampun prorai langsung bancang pun antep nika menika men tan ubah. Ampun bancang kénten nika. Kasuwen nika panjar iki ampun kayun nah ida riki nak sami merias wau dah sing kénten. Ya sampai napi ling pidan nak memang ya sampun ngatur nggih mangkin karena sami nincap mangkin oh sami atur mas-mas sami mangkin kénten. Nika né niki durung wénten jan manggul keturun durung. Niki pertama ring Joblong, wus kénten bungkak mangku nika. Ngalih-ngalihan niki, rérot ya niki, dasen tiang, tapi dituntut sami sekala manten niki kayun ida kénten nika. Durung wénten durung wénten wénten keturunan nika. Pangku uning ten tahun kuda taru tunas kénten. Wau ya ten ten pedas taru nika. Yen ini mayu talu niku jeng suwe ji ampun, yen Cokodo Aji nika yen lebih detail ida éling napi. Napi jawaos nak neket yang tan neket. Nika ida tamah nika ora. Padahal napi satu wénten presiden. Nggih, nggih. Nah, karena ten bidang, ten banyak neket. Sejarah itu ten neket. Kan Cina ring pelinggih. Nggih. Yén nungkur itu kan pati wénten susulan pelinggih pati ring nadab sejeron pamargi pelinggih-pelinggih sampun. Nggih, paling anyar niki ampun wénten. Makanya dari tetebak ukir napi luir kan patah. Menyatu sami niki. Nggih. Dan paling umur paling baru dan jangan. Dumun yén ten liwat, mireng. Nggih. Nika ini daweg kénten mulai biasa ya makayun seneng ring beji. Nggih. Ke beji kan, mirip ke beji. Kita bahasa Indonesia seperti nika daweg ida budal. Tan makayun budal mungkin wali riki budal benjang kan. Dan sidang budal daweg pertama tiang kan kena wali rika di Yoga. Tapi waktu almarhum nih, tidak nak ngisir kan? Iya. Waktu dereng madiksa itu. Iya. Kan ida langsung anu, kantun budal kan kebenjangan kan wali dong nih kan. Kénten pun nggih nika kebenjangan. Kantun budal. Kan ayun sebenarnya nika, tapi melemes lah nika bahasa nika. Ampun panamaya, galah wali ring payogan atau mangkin kénten nika. Matur mangku, matur mangku. Terus yang kata yang maro-maro udah pas nika. Jadi nika lah spesial ida wah luar biasa. Nggih. Pangku, tiang wénten petakén, kan wénten di masyarakat sané wénten cerita, yéning piodalan ring pura dalem nika ratu harus tedun. Yén ten kénten kocap polih tiang mireng cerita ngrodag kénten kocap gedong ring kénten. Yén ini nika ampun ya secara niskala manten. Kalau wali alit niki pasti do tiang nangkil niki oh sampun atuh. Kénten ampun tiang pun di pelinggih tiang pasti ampun wénten ida. Yén kecuali kénten ampun budal-budal nih bos anu mepet ten kayu. Oh, kénten. Yén mulai yén dumun-dumun cerita malih. Nggih. Panjak riki cerita, ida nak nyekalo-nyekalo di lewat di Tenggading kok. Nggih. Panggih kénten suni nika udah-udah. Yén tiang sarani sekalanya ya nikah kénten ampun. Ida kal budal, anu arin Ida, bangun. Ya, soalnya wénten cerita-cerita di masyarakat, nggih, wénten. Yén dumun-dumun minab, kantun Ida nglawan kan keras. Cobaan nika kan orang minta nika akéh. Nggih. Ternyata nika ampun wus kalah nika. Atur, ngono ngandun terus neduh ka pura kénten nika. Saking panjang pangkung, kan luar di liat nika. Cuma ingin ngetes mungkin nggih, kesidian itu kan kénten. Ten banget nah. Nggih, jati misi gitu bahasa.